Makakanama pa ngani kitang panira, bako ka pa dyan nakatukaw. Ay, magkuha ka ng plato duman. Ano yan? Paksiw na bangus. Paksiw na bangus? Yung paborito mo, baga to. Paborito ko talaga yan. Harang-harang. Maluto. Ha? Paluwag pa. Kumuha ka ng plato. Sigurado mong paksiw na bangus yan. Paksiw na bangus nga nini. Ataka. Butog, ilaw ka daw. Kumuha ka muna ng plato. Siguraduhon mo. Paksiw na bangus, ah. Ay, buray mo, King. Papasa pa. Halat! Kutsara. High-tech pati ang kutsara na. Saimo ni nabakal? Ining kutsaraan. Pero baga pinutol na, ano. Oh. Magkakan ka na. Sabayan mo ko. Magkakan ka na muna. Sabayan mo na ko. Ang duwang plato yan. Magkakaparasa na ngani. Kaya mo yan. Ubusan ta daw. Sige na. Sigurado paksiw na bangus ni. Paksiw na bangus nga niyan. Tigluto-luto. Uy, talagang grabing pa-intense. O, duwa pa ang tako. Baka may sabaw. Alangan, paksiw. Paksiw na bangus. Anong hanip na niyo? Spicy flavor. Di ba maarang-arang sabi mo? Papanira mo ni. Pinapanira baga yan. Kaya nga ni paksiw na bangus. Akala ko arog kaning nasa picture na ni. Chicharon baga yan. Nababasa mo yan, paksiw na bangus. Saimo man nabakal? Kuya, ipanira, kaartehan mo. Naniyo. Kumakan ka na. Kumakan, mabasog ka man kayan. Mabasog ka kan, magkuha ka ng maluto. Inda. Tumukaw. Baralik mo yung duman. Paksiw na bangus, eh.